11 modules. The time they do in lectures and seminars and essays and examinations in the other modules is equivalent to the time they spend doing those 2 cases and writing about it. ก็ถ้าเป็นส่วนที่เรียนเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเพื่อจะจบนะครับเขาบอกว่าปกติเนี่ยมันจะเป็น8โมดูลก็คือ8เกณฑ์วัดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นของถ้าจะเอาlegal aid ไปเป็นส่วนหนึ่งก็เป็น1เดียวพอนะครับ1ใน8ก็พอนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเป็น2คดีเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างยิ่งใน2คดีนะครับแล้วก็ต้องเขียนรายงาน 8,000 ถ้านับเป็น word ก็คือ 8,000 word นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดี2คดีนั้นนะครับทั้งในส่วนของข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเวลาเนี่ยท่านก็บอกว่ามันคือแบ่งเอา8เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ1ใน8เนี่ยเท่าไหร่ก็ใช้เวลาในส่วนนั้นโดยบอกว่าไม่ให้ไปกินกับ7ส่วนที่เหลือนะครับคือแบ่งเกณฑ์เป็นส่วนๆก่อนแล้วก็แบ่งเป็น8ส่วนนะครับ1ส่วนให้เป็น legal ตัวนี้ legal aid ตัวนี้นะครับหรือว่า legal clinic ตัวนี้ครับผมแล้วคำถามsecond question do barrister association and solicitor association in England have legal aid training or like pro bono work for the public? Yes, they do. Can I say something about that? Yeah, go ahead, please. I'll answer 2 things. It's a very good question, and students often say to us, "Isn't it a lot of work? Won't I have to do a lot of work?" And the answer is not more than in another subject, but it's different. You have to be flexible, and you have to be committed. But if you're well organized, you can do it. And interestingly, the students who do work in the clinic, the evidence shows they do very substantially better in their other modules, as well as in the clinic. It doesn't detract from their other work. It supports their other work. It's a very striking aspect of it. We're not saying that's entirely down to us, because there's a self-selecting element to the students who do it. But it certainly shows there's value added in terms of the other modules. In England, to become a lawyer, you spend 3 years doing I'll simplify, 3 years doing a law degree, 1 year doing a training course with an examination, and then 1 or 2 years working and training for your final qualification, working in practice as a trainee. 3 years, 1 year, that's in a private college after university. 3 years, 1 year, 1 or 2 years training on the job. Then you become a lawyer, qualified lawyer. Then about 40 years later, you might be able to become a judge. But the solicitor's profession and the barrister's profession in England both strongly encourage pro bono work by solicitors and barristers in England, and an enormous amount of pro bono work is done by solicitors and barristers in England in their spare time when they qualify. And many people support clinical legal education because it's the first stage of the young lawyer developing into an older lawyer who does pro bono work. And is the thing that the organization support, but he would like to know if the Barrister Association itself provide or establish legal clinic, the legal clinic that's established by the Bar Association. No, he is asking if there is any legal clinic established by the Bar Association. Yes. It's not established by the Bar Association as such. There are many pro bono activities organized and supported by the Law Society, solicitors, and the Bar Council, barristers, and they support, for example, the barristers have a free representation unit, that gives representation for free in tribunal cases, and so they provide that. It's not systematically organized, but on an ad hoc basis, it is organized and supported. เขาบอกว่าในของอังกฤษนะครับก็พูดในเรื่องของการศึกษากฎหมายไปแล้วนะครับส่วนแรกนี่เขาอธิบายก่อนว่า
ไปเหตุถึงกรณีแรกนะครับว่าจะต้องใช้เวลา1 ใน 8 ส่วนใช้เวลา1 ส่วนในการทำตัวนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าจากการศึกษาเนี่ยหรือว่าจากประสบการณ์เขาเห็นว่าเด็กที่มาทำตัว legal clinic อย่างเงี้ยใช้เวลา1 ใน 8เนี่ยก็ไปทำส่วนอื่นได้ดีด้วยนะครับอันนี้เสริมกับคำถามแรกนะครับส่วนคำถามที่2เนี่ยเขาก็ตอบแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นเบสิกของแบบว่าเป็นพื้นฐานของแบบเป็นศูนย์ที่แน่นอนเหมือนที่มหาวิทยาลัยจัดตั้งแต่เขาบอกว่าเป็น ad hoc คือเฉพาะกิจนะครับเพราะว่ามีแต่ว่าเป็นเช่นการให้การไปเป็นทนายนะครับการทนายเฉพาะคราวไปนะครับแต่ทีนี้จะลองถามต่อว่าแล้วเขาโคกันยังไงนะครับอย่างที่ท่านผู้ถาม Is there any cooperation between legal clinic in the law school and free representation provided by the Bar Association? Is there any cooperation? Yes, there is. We cooperate with the Law Society and with the Bar nationally and locally. ครับเขาบอกว่ามีการร่วมมือกันนะครับกับบาร์แล้วก็สมาคมนักกฎหมายทั้งในระดับของระดับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ในระดับชาตินะครับ They are tremendously supportive of what we do and we are very grateful to them ครับแต่ว่าถึงยังไงแล้วเนี่ยองค์กรวิชาชีพพวกนี้ให้การสนับสนุน legal clinic ของมหาวิทยาลัยอย่างมากแล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณในการสนับสนุนที่สภาวิชาชีพต่างๆเนี่ยได้ให้มาครับmicrophone here. ค่ะก็มาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะก็กรมคุ้มครองสิทธิเนี่ยค่ะมีหน้าที่ตามกฎหมายคือให้การช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเราก็จัดตั้งคลินิกทั่วประเทศเลยนะคะจังหวัดหนึ่งก็มี1คลินิกแล้วในคลินิกนั้นเราก็จะมีทนายความจ้างทนายความแต่ค่าตอบแทนก็เป็นลักษณะของจิตอาสานะคะมาให้คำปรึกษาแต่ว่าเมื่อมีคำปรึกษาแล้วเราก็รับต่ออีกเหมือนกันค่ะร้องทุกข์ต่อรับเรื่องไปจัดการให้อย่างคดีทำไมล่าช้าจับตัวไม่ได้สักทีหรือเขาไม่มีความสามารถไปทำด้านอื่นนะคะอันที่2นอกจากร้องทุกข์แล้วเราก็มีกองทุนที่จะจ้างทนายให้ฟ้องคดีมีเงินประกันตัวถ้าเป็นผู้ต้องหาจำเลยมีค่าธรรมเนียมศาลให้นะคะช่วยในเรื่องของคดีอันที่3ถ้าเป็นเหยื่อเราก็มีค่าตอบแทนผู้เสียหายให้ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายนะคะแล้วเราก็ยังคุ้มครองพยานต่อตามพรบค่าตอบคุ้มครองพยานต่อจากนั้นเราก็ยังมีจัดหาทนายความในชั้นสอบสวนให้กับผู้ต้องหาอีกด้วยนี่คือเป็นหน้าที่ต่อแบบการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเป็นช่วงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพไม่มีทนายเป็นของตัวเองตอนนี้ไม่มีเพียงบางจังหวัดยังหาทนายไม่ได้นะคะอันที่2ก็คือในเรื่องของซูเปอร์วิเซอร์ที่จะมาดูแลนะคะที่จะมากำกับดูแลแล้วก็ส่วนงบประมาณเนี่ยเราได้แต่งบประมาณเรามีงบประมาณมากมายนะคะที่จะทำคลินิกแต่เราขาดคนให้คำปรึกษาดังนั้นในวันนี้ได้ฟังจากท่านวิทยากรแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือกับทางมหาลัยโดยเคสเนี่ยได้มีระบบนี้ไหมที่อังกฤษเนี่ยก็คือมีหน่วยพาลภาครัฐเนี่ยเป็น legal aid ของภาครัฐเนี่ยกับมหาลัยต่างๆที่มีแล้วเนี่ยมาจับมือกันอย่างกรมคุ้มครองสิทธิไม่มีบุคลากรก็จะขอความร่วมมือมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะส่งนักศึกษาไปฝึกงานอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังขาดอีกละเราไม่มีคนที่จะไปนั่งกำกับกับนักศึกษาในเรื่องของการเป็นซูเปอร์วิเซอร์ตรงนั้นอีกอย่างนี้อย่างในเคสอยู่ในอังกฤษเนี่ยค่ะหรือความข้อแนะนำของโปรเฟสเซอร์เนี่ยค่ะท่านจะแนะนำให้กับกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้อย่างไรบ้างนะคะ She is from the Department of Right and Freedom Protection, Ministry of Justice. Department of Right and Freedom Protection กระทรวงยุติธรรมใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Ministry of Justice and she said that her department established many legal aid to help poor people but the problem is there are not enough legal personnel staff and other resources and she is curious if
there is, I mean, in your country, is there is any cooperation between your university and other government agency to help poor people, or do you have any suggestion for legal for government agency dealing with legal aid? Thank you for your question. It's a good question. I said before that Kent Law Clinic is supported wholly by the university, not by government or not by outside bodies. It comes from the teaching budget, although we are now getting some charitable funding. However, one or two universities, law schools in England, do get money from the Legal Services Commission, the legal aid body in England. But they're small amounts, and they're very much concerned to extend the legal aid provision in England. Now, legal aid in England is diminishing. It's drawing back. It's being cut back. The legal aid budget is being held, and the need is still there. And it's a good system, but it's getting smaller. And in fact, next April, it's going to get even smaller again. So we do cooperate with local and national government bodies, but there's so many gaps now in the legal aid provision that there's more and more work for university law clinics to do. And this is an important issue. It isn't really appropriate that the law schools fill the gap. Law schools can do a good job, but law schools are in the business of legal education. If law schools can help in legal aid terms, well and good, but they can never, in my view, substitute for proper legal aid provision. That's the job of the Ministry of Justice and of the government and the Chancellor of the Exchequer. They must support that fully. And we support the campaigns of lawyers and people generally to expand the legal aid system, so that in a way there's less work for us to do, but there's always work. There's never any end to legal need for people who can't afford to pay for it. Is there a possibility that both government agency and law school clinic will join human resources or will share human resources? The law schools, there's only one or two examples of government agencies and law schools sharing resources. I think it's very important for law schools to maintain their independence. Law schools mustn't get too close to government. Of course, the government funds universities. But it's an important thing here. The government and the people fund universities to provide education, not to provide two other things, not to provide training. There is an overlap between education and training. They're not mutually exclusive, but these are two distinct practices. And a university, above all, is in the business of independent education, I believe. And so it must be careful about how much training it does. The university is not in the business of delivering better employees to private law firms.